Bâ iyâ jhâ' dâ' iyâ, Ka'. Engko' binèna bâ'en. Engko' mon raddhin kan bâ'en kèya sè nyèyom. Bâ'en kèya sè aghelluk. Iyâ, mon bâ'en ta' aberri' dana kacantikan, ta' arapa, Ka'. Tapè tarèma kèya tang pantun, Ka'. Dâ' remma, Lè'. Satampang karèna bâri', Ka'. Maksod bâ'en apa? Iyâ, karèna apang bân ta' kèra èberri', Ka'. Mon rèng lakè' kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap stroke gila. Arapa? Kadhung kakowadhân toron ka bâbâ. Mon ta' nyosol polè, sondhep, Pa', sapèda-pèda, Pa'. Palebur embu' a-TikTok, sampè' kaloppaè dâlâ sè ngajhârâna ngajhi ana'na. La palebur a-TikTok, la poko' sanèka. Dhâddhi, makè neng è adâ'na TV la to'-kèto'. Bâdâ tadâ' mangkèn? Nah, para' rè la berarti rè la. Rè la tang-kantang rè la. La palebur a-TikTok. La pasèpa' ampon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin. Wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum Al-Hasani, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdul Halim Arras, beserta majlis keluarga, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ kiyaè sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn, sè jhughân abdhina amolja'aghi tor na'zimi. Sè molja sadhâjâ dewan guru sè bâdâ neng è bawah naongan Pondok Pesantren dan Yayasan Nurul Ulum Al-Hasani. Sadhâjâ wali santrè, wali murid, muhibbin, para undangan, bhâghus lakè' maupun binè', rahimakumullah. Arè samangkèn, dân ghulâ menyaksikan satu hal yang sangat luar biasa. Aponapa? Rè'-kerrè' ka'dinto, terutama daerah sekitar ka'dinto, èbâs-abâssaghin al-hadarah al-islamiyah, peradaban Islam berjalan, sukses, lestari, bân alhamdulillah, Islam dan peradabannya benar-benar maju è dhisa rè'-kerrè' bân sekitarra. Aponapa ma' saka'dinto? Kaulâ mator sakitarra karna pajhât palengnga'an panèka luar biasa. Kaulâ ghi' ta' tomangghi bâdâ pesantren semma' jara'an, tongghâl bibiddhâ, odi' kabbhi. Ghun palengnga'an, mon laèn adâ'. Èngghi, kan? Bân ta' gung-tanggung. È Palengnga'an ka'dinto pesantrenna skalanya bukan skala regional, tapi nasional. Iyâ, kadhi ponapa? Tabâta, Banyuanyar, Panyeppen, semma', Pun Baru, terros ka bârâ', terros ka kanto. Sèttong otabâ sèttonggâl bibit, jarak semma', odi' kabbhi. Al-Hadarah Al-Islamiyah, peradaban keislaman, ini luar biasa. Sè ka'dimma mewujudkan wa kalimatullahi hiyal ulya. Dhâddhi, tojjhuwân asal menegakkan agama Allah itu, ai litakuna kalimatullah hiyal ulya. Ka'dinto sukses è Palengnga'an. Termasuk èrè'-kèrè'. Kaulâ ta' abhânta masalah hol, sampèyan la taon. Rèng matè, mon anu, kèrèmè dulu malolo. Ah, kènè' jadul pon. Abhânta rèya bhâi. Mon sè sèdhâ nèka pon la èsapora, Ma'. Lo ta' wet-ruwet. Apa jârèya sè dhâ'âr la tadâ'? Mon sè dhâ'âr kènè' napa? Ta' èkèrèmmaghi ka almarhum nèka. La marè la nyeloddur. Mangkèn abhânta, maaf, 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 saporana ghi. Sè sukses nèka mangkèn Nyai Albiya panèka. Bhender, kemma la. Ah, wah. Nyai Khotimah Albiya nèka sukses. Nèka ummina Kè Halim. Apana? Iyâ, mattowana. Iyâ, ta' la padâ, jè. Orèng apa, bân? Dhâddhi, bângaseppona Kè Abdul Halim, èngghi. Nèka sè sukses nèka. Sè sukses nèka eppa' bân embu'en Musleh. Mon Musleh ghi' ta' ètemmo. Paham? Sè sukses nèka Nyai Khotimah Albiya, ghâruwa Kè Haji Abdur Rasyad Muttarib, Nyai Siti Amin. Nèka sè sukses. Mon kita, ghi' ta' ètemmo. Sabâb ana'na ghulâ bân sampèyan ghi' ta' ètemmo judulla. Ma' èpangghi Kè Musleh. Ana' nèka buru èpangghi judulla mon abâ' la matè. Mon abâ' la matè, bisa nerrossaghi napa bhunten, ghâruwa berarti la sekken. Mon ghi' odi', wah, jhâ' pa-apa ghi' bâdâ apa ghi'. Nah, enga' ana' ghulâ ghuru. Ghuru, mè' bingong-bingong apidatoa, atanya ka ghulâ. Jhâ' ghi' bâdâ eppa'. Lu ghulâ, ghulâ san la matè. Embu'en matè. Kemma mèkkèrna masyarakat, kemma mèkkèrna pesantren, kemma mèkkèrna sè apidato. Tao leng-leng panas cellep. Bhender? Jhâ' bâ-obâ, Ka'. Roko'è, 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 roko'è. Jhâ' la othèk malolo, Ka'. Uwis la, Ka'. Rèya la èkèdhing la, ghulâ. Marèn yothèk-yothèk, wah, matè ngaghi buru. Uwis la, mon la nyaman, jhâ' ghu-ganggu. Padâ bân rèng apolong lakè binè rowa, pas bâdâ rèng nokthok labâng, sè ngantang apolè rowa ambit. Pokok mon la panas napsona, jhâ' jhughâ ganggu. Sè ngantang apolè rowa, pas kercet. Wis dina. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi mon bâdâ usul, korang ranyèng, la toron, la. Soro tegghu' dhibi', dhi. Cermet, kok. Pon, lanjut, ghi. Arè la posang rè, kok, la. Jhâ' sakèng ghi' buru ta' ghu-ganggu, nyaman. La, al-hadarah al-Islamiyah, peradaban Islam itu bisa hancur. Bagaimana cara menghancurkan? Kaifa tahdim al-hadarah al-Islamiyah? Bagaimana cara menghancurkan peradaban Islam? Nèka tegghu' nèka. Islam èrè'-kèrè' panèka, palengnga'an nèka bhâkal ancor bilâ nèka sampè' terjadi. Caranya ada ka dârma. Kaifa tahdim al-hadarah al-Islamiyah? Ulama adhâbu, bi salasati wasail. Tiga perantara, tiga sebab nèka bisa menghancurkan peradaban agama. Bagaimana caranya? Satu, bihadmi dauril um. Dua, wa hadmi daurit ta'lim. Tiga, wa isqatil qudwah. Sèttong, caranya, cara menghancurkan peradaban Islam itu, hilangkan peran ibu dalam keluarga. Sèttong. Dua, taghyibi dauri at-ta'lim, artinya taghyibi dauril asatid wal muallimin. Mon terro maancora polè, hilangkan peran lembaga pendidikan. Pon, ngghi. Sè nomer tello', isqatil qudwah. Apa? Hilangkan peran panutan-panutan. Sèttong. Kadhi ponapa carana hadmi dauril um, hadmil um? Cara menghilangkan peran ibu, palebur embu' a-TikTok, sampè' kaloppaè dâlâ sè ngajhârâna ngajhi ana'na. La palebur a-TikTok, la poko' sanèka. Dhâddhi, makè neng è adâ'na TV, la to'-kèto'. Bâdâ tadâ' mangkèn? Nah, para' rè la berarti. Rè la tang-kantang rè la. La palebur a-TikTok. La pasèpa' ampon. Dhâddhi palebur embu' nèngghu sinetron dâlâ kaloppaè kaana'an sè èaterraghiyâ ngajhi ka langghâr. Dâpa' ta' dâpa'? Sip, para' la. La ra'-para' èlong èrè'-kèrè' rè berarti la. Dhâddhi ibu la palebur dengan urusan-urusan di luar pendidikan anak. Jadi, at-taghyib dauril um itu artinya apa? Taghyib dauril um, taghyib dauril um, menghilangkan peran ibu dalam pendidikan anak. Padahal ana' ka'dinto madrasah pertamana bânnè dâlemma Kè Dul Halim. Tapè madrasana ana' pertama adalah embu'. Maka èkoca' al-ummu al-madrasatul ula. Ah, nèka Nyai Khotimah Albiah sukses dhâddhi madrasah pertama. Sampè' tombu rembat madrasah sè nomer 2 mangkèn panèka. Sukses dhâddhi madrasah pertama, sampè' mangkèn dikenang menurunkan generasi sampè' andi' ghi' buru sambutan ghâ' ghâruwa. Sèngko' ta' malarat sambutan ghâ' ghi' buru. Wah, mayu ongghâ. Enga' Kiai Lora sèra ghi' buru. Hah? Lora Abdullah. Jhâ' locèr. Sèpa'. Sèpa' sesuai. Arèya. Èklop. Ma'jlem. Des, dhâddhi kalimatta bânnè teppa' ka kalam itnab rowa, ikhtisar kèng mantep. Qalla lafdhuhu wa katsura ma'nahu. Sakonè' kalimatta kèng ma'nana jhâ' ra bânnya'an. Arè mon rèng alèm. Ollèna sèrèn, kan? Iyâ, iyâ. Sè sèbu arè satèya. Bhender. Po, nèka taro' noro'. Bâ, mon bânnè ollèna tapan arèya, sapa, jâ? Jhâ' rèng ghulâ bân empèyan panèka para rabu mon bânnè ollèna tapana bângaseppo ta' kèra dhâddhi nga' mangkèn panèka. Apa jhâ' la pola, kè? Bânnè bâ bim salabim abakadabra arèya. Arè bâdâ tapana rèng seppo, bânnè bân-sarombân. Kan sampè' bâdâ dhâbu, "Tha'atul usul tanfa'ul furu'." Bâdâ kalimat polè, "Taqwal usul tanfa'ul furu'." Ta'atta para bângaseppo ka'dinto, ibadana para bângaseppo, kabhâghusânna para bângaseppo ka'dinto, tanfa'ul furu', dapat memberikan manfaat kepada ana' poto. Bânnè bâ' fa, mon bâ' buru'. Rèng tos-tos ro mon buru'. Bhender, ghi? Mangkana ghulâ mènta tolong ka bu-ibu sè budi. Sè jârèya parappa'na bab jilbab raddhin jârèya. Wahai para ibu, ambu, jhâ' la tok-tiktok kettok. Ambuwi. Sinetron mon lebur empèyan nèngghu kèng jhâ' lo-malolo. Arowa padâ bân candu, Bu. Dâ' remma candu? Mon la nèngghu sakalèyan, lagghu' malem terro nèngghu polè. Nah, rowa. Ta' la jâwâb. Mon la nèngghu polè, terro nèngghu polè. Bhender? Nah. Mon la pegghâ', paghi' atanya ka malao, dâpa' dâ' emma. Bhender? Dâ' iyâ. Tapè coba obâ panèka, candunya bânnè candu ka sinetron, tapè candu mendidik anak. Mangkana wanita yang hebat itu adalah wanita sè cerèmè urusan pendidikan anak. Sanèka, wanita sè cerèmè dalam urusan pendidikan anak. Nèka para rabu, nèka buru hebat sampèyan. Mon urusan pendidikan nèng yâ adâ'. Dhâddhi mon urusan pendidikan, biaya bârâmpa bhâi, lessona bârâmpa bhâi, sampèyan tettep berada nèng yâ adâ'. Insyaallah kor saka'dinto al-hadarah al-islamiyah ka'dinto fi Palengnga'an, insyaallah terros sukses. Amin. Ma' bânnè eppa' Kè Musleh, ma' embu'. Eppa' rè ta' patè bisa bârâmpa, Ka'. Jhâ' eppa' rè, Ka', yâ pokokna ta' patè semma' jhâ' ka ana'. Ghulâ nèka mangkèn sè tatemmowa bân ana', insyaallah dâlem saarè samalem, palèng ra'-para' maghrib. Mèjâ rè molaè ghellâ', ghulâ marè morok è compo', sobbhu, morok, marè duha, marè morok duha, toron, Pak, nemmonè tamoy. Marè nemmonè tamoy, mangkat la. La berangkat, la. Kadhâng ta' molè saarè. Bilâ sè tatemmo? Oh, ma' dhâddhi ana'. Embu'na ana' ta' patè tatemmo. Ta' patè. Onjhâ' ongghuwân, Ka'. Ta' patè. Pabilâ rè sè mau mendidik ana'? Ta' bisa. Mangkana sampèyan sampè' bâdâ sabu. Jhâ' bân-sarombân nètèpaghin aèng mannè kecuali ka orèng binè' sè bhâghus. "Takhayyaru li nutafikum al-akfa, fa innal irqa dassas." Titipkanlah air spermamu itu kepada wanita-wanita yang kufu. Kufu itu dalam arti agamanya sè bhâghus. Arapa polana? "Fa innal irqa dassas," karena keturunan itu akan dipengaruhi oleh sifat dari atas, namanya hereditas. Karakter, sifat, sifat embu' nèka toron ka ana'. Bânnè ghun ngènè ka malolo. Soro tètèp ka orèng binè' sè bhâghus kalabân artèyan, karena sifat embu' toron, anapa ma' ngoca' toron? Bânnè faktor dârâ malolo. Siapa yang sering bertemu, maka dialah yang sering bisa ditiru oleh anak. Paham? Apa mon la embu'na ghu' Qur'an malolo? La wala neggu' maca malolo. Ana'na ghu' lagghu' makè ta' maca, neggu'. Iyâ, arapa? Ola dineng Tanbihul Ghafilin. Ghân ngabâs mushaf Al-Qur'an la ibadah. Ta' osa maca, jâ. Padâ bân orèng ngabâs Ka'bah. Ka'bah ro la abâs, dhi. Ghu' lagghu' mèyan mon neng Mekkah, la ngabâs Ka'bah. Sambi tek-kertekaghi la matè. Dâ' remma sè abângon, dhi. Apa ngangghuy semmèn apa? Jadi ibadah la. Ibadah. Mangkana ca'èpon Sayyid Muhammad, orèng nèka ngoladhi Ka'bah ibadah, ngoladhi Ka'bah mustajab. Adu'ana apa bhâi, Mbak? Allahumma shalli ala Muhammad. Arèya. Mangkana sampèyan, jhâ' bân-sarombân, satèya jhâ' rèng sè target awal mon abinè rè glowing. Wuh, jhâ' wah glowing. Glowing nasè' ghuring. Mowana raddhin kèng tanang pagghun ghâring. Ghulâ sanè enga' ghânèka, ma' pa' enga' kacerdasan Nabi Muhammad, ya. Mara. Embiyan mon alamar rèng binè', can soro èntarè, apana sè èabâs? Mowa bân tanang. Èngghi. Kan onèng, kan? Èngghi mondhuk. Èngghi, mowa bân tanang. Mon soko la ngèdhâlem ghâllu. Karena sè bânnè aurat menurut madhab Hanafi, mowa bân tanang. Salaènna aurat. Mon madhab Syafi'i bâkettat. Bâkettat. Sampè' mowa totop. Mangkana pas ngangghuy cadar. Mon madhab Hanafi, bhunten. Ka'dinto mowa bân tanang bânnè aurat. Dhâddhi ollè abâs. Dhâddhi mon alamar rèng binè', abâssaghi. Mowana, tanangnga. Kaulâ lambâ' ta' paham, rè. Apa mowa bân tanang ma' soro abâs? Apa itu sudah mewakili ka essèna sè è dâlem? Ya kan? Kan begitu kan ceritanya. Apa, ya kan, orèng maca kètab bân maca hadis rèya, bânnè baca kol-bungkol la sambi pèkkèr. Ada apa semua? Aro jhâ' rèng ta' bân-srombân. Mangkèn nèka taon 2021 pas ghulâ buru paham. Masya Allah. Arapa ma' soro abâs mowa bân tanang? Karna mangkèn bânnya' antara mowa bân tanang ta' padâ. Mowana, wuh, potè, konèng, tanangnga. Allah, ma' katarèya can ko. Berarti asliyâ tanang tèmbhâng mowa. Lah, ta' la nemmo rahasiana. Dhâddhi, mayu noro' sè lambâ' bhâi. Mon abhâkana jhâ' nyongngo' foto, arowa palsu. Rèng binè' pènter, mon lempo ghun mowana malolo sè èfoto. Ka bâbâna ta' èfoto. Malè ta' ètemmo jhâ' jeddhut. Dhâddhi mon mowa malolo sè èfoto èsangghu langsing. Ternyata san tatemmo langsong. Rèng lakè' mangkèn jhughân sapanèka la ta' jujur. Malè ètarèma bâgi masogi. Carana dâ' remma? Nyarè mobil. Mobil napa? Parkir. Dhi-budhina pas afoto. Sana foto, èsangghu mobilla dhibi'. Èsabâ' èfoto profil Facebook. Dhi-budhina èjapri jalur pribadi. Bân binè'an, "Ketemuan di darat, yuk," èkowa. Akhèrra mah ngoca', "Ayo ketemuan di darat." Sella tatemmo di darat, alhamdulillah, mendarat. Adârâ' ta' andi' apa, jâ. Palsu. Ghânèka nyamana pembohongan publik. Mangkèn nèka bânnya' sè palsu. Maka in-mainan jhâ' kar-katokar, arowa tandhâ kabâdâ'ân. Ayo, èmodhi seppo-seppo. Ghulâ bilân ghi' kènè' bâdâ mosèm maèn tak-kathèk. Enga' mèn, Pak? Tak-kathèk, tak-kathèk, tak-kathèk. Tao taon bârâmpa rowa la. 80-an, Pak. Blutung 80 dhi. Tak-kathèk, tak-kathèk, tak-kathèk. Iyâ, iyâ, ro. Lembok. Mon sè ngodâ jhâ' ngoca' èngghi, ra. Bân laèn maènan. Bânnè lèkèr lembok. Tak-kathèk, tak-kathèk, tak-kathèk. Ghâruwa lambâ' anapa ma' tak-kathèk, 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 ternyata kabâdâ'ân. Banyak gesekan di antara masyarakat. Dhâddhi in-mainan na'-kana' kènè' ghâbây tandhâ. Mangkèn, apa in-mainan na'-kana'? Jhâ' lajângan. Bârâ' lajângan, tèmor lajângan, tèmor bârâ' lajângan. Jhâ' ghiri-ghiri, ghuru tandhâ alam. Dâ' remma lajângan. Sè bâbâ bâdâ sè negghu' tamparan. Bâdâ sè ngonjhuk. Oh, sampè' dâ' lekka' tong. Sallè èonjhuk, ètajhâk. Nganè angèn. Duas, ongghâ ka attas. Sallè paongghâ, lajângnga ta' enga' jhâ' ka sè ngonjhuk. Paghunjân-unjânan, rè. Sè bâbâ rep-arepan. Tokang adunna. Pèlèyan no kan dâ' iyâ. Pèlèyan kalèbun bupati no kan dâ' iyâ. Dâlâ akar-tokar ngonjhuk, èonjhuk, ngonjhuk. Kalèbun apa dâ' iyâ ngonjhuk, ngonjhuk. Dâlâ akar-tokar ngonjhuk. Sallè ongghâ ka attas, ta' enga' jhâ'. Pèra' ghundhâl-bhendhâlân ya tahan. Bhender? Ghundhâl-bhendhâlân ya tahan. Dhinèng sè bâbâ sè ngonjhuk, rep-arepan adhâng-adhâng. Ayo, ongghuwân, ongghuwân apa bhunten? Sella pegghâ'. Lajângnga ètabâng bina-kena. Adâ' la ta' ètemmo makè juglâng labu. Dhu ma' kennèng co-koco lajângan. Wahai masyarakat, dâ' budi mon bâdâ pèlèyan polè, jhâ' yus-serius, aro lajângan. Bhâi, ta' merrè, jhâ' ka' kokona bânta bâdâna. Sampèyan ko' ma' èonjhâng. Bhender? Mangkèn polè, èdingngaghi, mangkèn. Ora. Mangkèn nèka dâpa' ka jhâmanna palsu. Bânnya' jhâjhân mangkèn. Bâddhâna ta' sasowai bân èssèna. Bhender? Bâddhâna wafer. Bâddhâna kongguwan. Sanè bukka' pas kerepek tètè. Hah? Ta' iyâ? Empèyan nèka ongghuna tertipu empèyan ka ghulâ. Ghulâ bâddhâna kongguwan, yâ. Buh, alim ngara Kè Muslim. Èssèna kerupuk tètè. Ta' padâ bân lambâ'. È dâremma, mon lambâ' jhât alim, ko. Dâremma ghulâ sè soro alim, dhu jhâ' saarè apidato pa' kalè. Bilâ ko' sè ajhâr? Dâpa' molè ka roma, ngangala tèdung. Sè alim rèya è kèyaè pesantren, rè alim, rè ngamotola'a malolo. Laèn jâ kèmon, ko' ta' bisa. Kèng ghulâ, enten tanpa beban ghulâ. Dhâggi' ghulâ mon acaramah, pas temmo sala, lopot, pas bâdâ orèng manglo. Jhâ' nyala'aghi ghulâ. Ma' èonjhâng, ta' lè dâ' iyâ. Hah? Jhâ' lè orèng la gendheng adâ' apa ghi' èonjhâng. Enga' kanca ghulâ, tatemmo bân ghulâ. Sih, ma' pidato, bân. Kè apa sè bâgi, jhâ' bân ta' tao apa lambâ' è pondhuk. Ko' ma' kasambu, kè. Ghulâ ngoca', sè kasambu engko' kèya bâ'na alim, ma' pas ta' pidato, ko' gitu. Yâ, jhâ' rèng-rèng kècca' èpanglo. Jhâ' tokang caca, ghuru. Pon, marèla. Praktek sholat. Ya, praktek sholat. Bu Zaki. Ngenal lagi? Sè budi ngenal ya, kabbhi? Bânnè neggu' mik nga' rè rèng sholat, bânnè nga' rèya. Arè ma' ngabâs mik malolo malè. Dhâggi' pas nyambi mik, lagghu' kabbhi. Ta' osa, ta' osa mik, ta' osa mik. Bu-ibu sossa. Tang dhi' sabâ' dimma mon nga' jârèya pas. Ta' osa ko' ta' osa mik. Ayo ngabâs. Kanjeng Nabi rè mon atakbir. Ayo ngabâs. Ketinggian tangan Nabi, ibu jari rè jempol loros dengan kedua daun telinga. Dhâddhi Kanjeng Nabi mon takbir, Allah. Mon ètarè' ka budi, jempol lè ghân kopèng, tèngghina ukurannya. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan. Posisi di dada. Mon rèng binè', angka' saghuni'. Srat, angka' saghuni'. Tanang. Tegghu' jiyâ mè' aghâlindhing ka bâbâ ghâghâr jiyâ apa. Ayo ngabâs. Iyâ, ta' osa tèghâr nèkang. Arapa'a? Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga'. Sè ta' acaroka bân malaèkat. Mangkana sella takbir, Allah. Ruwet manga' rè. Terlalu ruwet. Ada yang terlalu enjoy. Santai terlalu pas sholat. Allahu Akbar. Jadi, sini. Sami Allahu liman hamid. Allahu Akbar. Can malaèkat. Iyâ, mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ' orèng. Mangkana alhamdulillah ini ada adik-adik yang nèka napa ghi? TK, RA, Raudatul Atfal. Apa santrè dinna', sè ngajhi dinna'? Alhamdulillah. Mon ghi' bâdâ sè endâ' ngajhi, ana'-ana' ghulâ bân biyân kabbhi, alhamdulillah. Sè palèng bâlengngen mon pas andi' lakè otabâ manto, ta' patè tao atakbir. Imamè, Ka'? Iyâ, Lè'. Sih. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Apa can sè binè'? Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè, Mas. Kèra-kèra mon ta' patè tao atakbir, ta' tao maca Qur'an, jhâ' dhâddhi imam. Coba kita lihat di kitab Ihya Ulumuddin. Karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Aqra ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè bhâghus bâca'anna sè dhâddhi imam. Apa sè maksod bhâghus bâca'an? Bit tajwid wat tartil. Ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha. Jelas. Kalau al-mukhil bil makna, nèka bisa merosak ka maknana ayat. Ra teppa' ka ghin. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ makmum ngèdingngaghi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can makmum ancor, Bang. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, maka penting adanya lembaga-lembaga pendidikan ta'mik, pengajian-pengajian Al-Qur'an. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Dâ' iyâ carana. Pa', Bu', sè wajib macerdas ana' rèya, sè wajib mapènter ana' rèya, rèng towana. Bânnè kèyaè, bânnè. Ngaghâli, ghi? Kecca'an dhibi', men. Sè aghâbây kan biyan ana'. Sè nyaman ghi' biyan. Masalah macerdas terraghi ka kèyaè, coba kèr-pèkkèr. Tèghâr biru kèyaè morok. Eppa'na kala' ko'-roko'an. Embu'na lè'-sellè' mon bâ'na. Kan bânnya' kèyaè matè ghi' dâ-ngodâ satèya nga' rèya. Èberri' bek-serebbek ka malolo bâ'na. Ghulâ, Pa', jhubâ' andi' santrè, Pa'. Ghulâ èdinaè pesantren bân abah. Ghulâ ghi' napa ghi? Ghulâ ghi' semester sèttong. Abah ghulâ nèka sèdhâ. Ghulâ andi' kanca ka'dinto, ghuru ghulâ, Bapak Munir Ansori. Dâri dinna', can, dâri dinna', kanca ghulâ. Mana rumahnya? Ya, alhamdulillah. Tapi dia sudah almarhum hari ini. Saya alumni Nurul Jadid. Musleh Adnan itu adik kelas saya. Ghulâ ghi' buru bânnya' nèka, tatemmo bân ca-kanca Nurul Jadid nèka. Pa', dhâddhi ghulâ è nalèkana mondhuk nèka ghi' mahasiswa semester 1, nèka abah ghulâ sèdhâ. Padahal ghulâ ghi' ta' siap, ghulâ senneng off-road saat itu, ghulâ senneng nge-trail. Biyasa, pon. Mangkana bâ abah sèdhâ. Iyâ, nga' rèya mon ana'na kèyaè, emba sèdhâ dilanjut dengan abah. Abah sèdhâ langsung ghâgghâr ka ghulâ pesantren, Mbah. Ta' osa pèlèyan, gitu. Langsung dhâddhi kèyaè ghulâ. Arè mon ana'na kèyaè, Mbah. Gendheng ta' gendheng dhâddhi kèyaè pagghun. Ontong ghulâ ta' dheng-gendheng ghâllu, Pa'. Èsoko nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot, Pa'. Mapènter ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng jhâ' lem-mellor dâri bengkona bhâi ètompo'è bengko. Iyâ, mon santrè konana, doktrin rèng towana ghi' mapan. Wah, mon santrè konana, mamondhuk ana', "Na', mondhuk lo ya, Na', di pesantren. Na', cari barokah, Na'. Jhâ' pasala niyat jiyâ, Na', nyarè barokah." Bânnè nyarè cerdas, nyarè moralitas yang dikedepankan, akhlak sè èbâghi rèng towa ka ana'. Hènga', Na', jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, jhâ' alabânan ka kèyaèna, Na'. Dinah sakonè' èlmona, Na', kol la barokah manfaat bân insyaallah èparèngè nyaman. Nèka mon ghi' konang, ghi' napa bhunten? Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna. Tolan pesantren rajâ bâgi. Tako' mon na'-kana' konang. Mangkana è compo' ghulâ nèka bâdâ kan pao è adâ'na masjid rajâ, Pa'. Sampè' ramè-ra èbungka, Pa'. Sa'-massa' èbungka pao, sèttongnga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Ya, mon konana. Bâdâ pao ghâgghâr, Kèyaè. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ. Ghuh, ma' ler-meller dhâllu. Rombongan naè' ka attas pao. Kabellu, kasanga, satèya. Pas nyambi bujâ ka attas. Iyâ, ghemmet bân bâng-kembhâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'na santrè. Apa, Cong? Ma' èkarojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ'ân. Saè, Kè. Colo'na saè bân kong. Ma' kèyaèna ta' pamèlo bân arè bân dâ' remma jiyâ. Ara, mon ta' bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, palengngen. Mon konana, Pa', kèyaè naè' ka masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Apa hubungan cerdas bân mateppa' sandal? Kalau orientasinya kecerdasan, ya ndak ada hubungannya. Tapi kalau orientasinya mateppa' sandal kèyaè adalah keberkahan, ya sangat terkait. Kenapa? Maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, pola èpaghâmpang rejekkè bân ibadana sareng Allah ketika dia pulang ke masyarakat nanti. Bhender apa bhunten? Arèya mon konan, mangkèn tadâ' sè mateppa'an sandal ghulâ, pon. Sandal ghulâ, Guru, mon ghu-lagghu, segghut, ghi, bâdâ è adâ'na peddhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân sandal. Ma' dâ' iyâ satèya, na'. Taghâr ghulâ sè ngonè'è, Pa'. Ghulâ atanya, "Sapa sè nyambi tang sandal?" Jhâ' adâ' sè ngakon. Masa' jhâlân dhibi' tang sandal, Cong, ka dâ'enna', Cong. Kan masetres ka kèyaè. Mangkana ghulâ sè entara ka Madhurâ ka'anto, alhamdulillah. Ghulâ pamit ka santrè, "Enga', Na', nem arè engko' è Madhurâ marè rè, Na'. Awas, jangan ada yang pulang. Saling doa. Saling doa. Enga', kèyaè du'aaghi, engko' du'aaghi bâ'na. Daripada nyaman odi'na." "Èngghi, Kèyaè." Pas bâdâ sè nangès. Toron dâri masjid, pas bâdâ sè nangès. Mateppa'aghi sandal ghulâ. "Lho, ma' nangès, Cong?" "Èngghi, Kèyaè." "Arapa ma' nangès?" "Ma' taghâr nem arè ajunan ka Madhurâ, Kèyaè." "Enjâ' ko' ta' alakowa jâ', enjâ'. Konjhângan ko'." "Yâ, sapa mateppa' tang sandal?" "Abdhina, Kèyaè." "Bagus, tegghu' bân ghulâ cèthagghâ, Ma'. 6 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa'an tang sandal. Bâ'na mateppa' sandal, alhamdulillah, Na'. Dâri dimma bâ'na?" Tanya'aghi bân. "Dâri Pacarron abdhina, Kèyaè, Situbondo." "Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ." "Bagus, Na', bagus." Toron ghulâ. "Abâ, ma' becca tang sandal, Jongkong." Ngampong ghi' buru sakejjhâ' kèya. Adâ, la, la, ta' bagus kèya, la. Arèya sè matèpèsan tang sandal bân lagghu. Po, ma' dâ' iyâ malolo santrè. Cè' nyamanna cengka' mon tèdung. Kènè' kok nè'-binè'. Pagghun jiwa keibuan itu ada. Ètangghi ghulâ cè' paya, ngèrèng asarèn kènè'. Oh, mon kè'-lakè' teng, oh, ma' tèdung ngono dhi. Mon cella paya jiyâ kodhu padâna ta' ngakan kana langsung èpaghâdâna. Maka ngènom aèng molo jâ'. Orèng cella cer-cer molaè bâri' ro kè ter-ter ka aèng. Para hadir, para rabu, ngajhârin ngajhi rèya rèpot. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar atau mengajarkan Al-Qur'an. Ya, cukup gampang ngajhâri Qur'an. Mengenalkan huruf hijaiyah yang 28, ta' cokop sabulân, Pak. Kalau tegak lurus seperti angka 1, itu alif, Nak. Kalau satu titik di bawah hurufnya itu ba. Kalau dua titik di atasnya ta, tiga titik itu sa. Makennal ghânèka, Pak. Waduh, ta' dhuli marè. Iyâ, satèya tao. Kalakowanna kaloppaè polè. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Opo cè' rèpodhâ. Sa, na', sa, mon ghi' kènè', ecca'. Sa, ecca'. Sa, ecca'. Èghighiri. Molè ro, Pak. Ta' bâli polè. Ta' èghighiri salama lolo. Enga' rèng ghâ' ajâm, na'. Ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Sa, na', su, su, sa. Tekka'aghi, Pak. Sa. Tekka'aghi ongghu, Pak. Sa, bagus. Kèng copèn nembes kemmo bân, Cong. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma, kan tegghâr becca mowana kèyaè. Ngo'-congngo' mè' la kalènger apa kèyaè. Sot, na', sot. Ecot, iku. Sot. Cot. Ambu la, cot malolo colon bâ'na. Nangès kèyaè neng masjid. Lem-malem adu'aaghi santrèna, "Ya Allah, acerrèng, Kèyaè, ya Allah. Pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colon bâ'na arè, ya Allah." Sampè' subuh ta' tèdung, ya. Ra'-para' subuh du katondu, Kèyaè, aghâbây kopi dhibi', mempertahankan waktu mustajabah. Mangkana kopi marè ghâghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung, ta' ngèdhâp dhing, Kèyaè. Masya Allah, ko' jhâ' du'aaghi bâ'na. Ènom sakonè' ter-cerdas. Èpaghemmet kopina kèya dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èabi'na, malè cerdas ka'dinto kèya. Colo'na ma' cerdas, bân ko' malè sa'ara monga' rèna. Rogi malolo. Kalaghun ètes polè, sot. Cot, adâ'. Ngabi' sagellas colo' jibâ cot malolo. Sot, cot. Eto', tot. Sot, cot, eto', tot. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Tapè lewat perjuangan para alim ulama, sataon, 2 taon, 3 taon, 4 taon, ana' ghulâ bân sampèyan, bah, pènter ngajhi Al-Qur'an. Alhamdulillah. Yasin. Bah, tandhes, ta. "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim." Jembhâr ta' jembhâr? Senneng ta' senneng andi' ana' bisa maca Qur'an? Mangkana, Bu, empèyan mon terro sennengnga andi' ana', terro cerdas bân istiqomah ibadah, bân ana' pabânnya' maca Tibbul Qulub, tegghu' ana'. Allahumma shalli ala sayyidina, bisa ghi? Muhammadin tibbil qulubi wa dawa. Bisa. Hadra, hadra, tabbhu. Ayo. Iwa. Wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ghânèka bâca, yâ, mon ngambhân ana', yâ. Allahumma shalli. Nangès, Ibu. Sambi ngambhân ana', na' ter dâpa' ka Mekka paghi', bân. Ala sayyidina. Aghili aèng mata Ibu, na' ter dâpa' ka Madinah paghi'. Muhammadin tibbil qulubi wa dawa. Deras mengalir air mata Ibu, ta' nèng tambâ. Ya Allah, Na'. Kop-cokop ebhu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Lo-malolo ebhu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Maha lonca' eppa'na. Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'. Atolè embun, sapa sè bâtabân bâ'na? Ya, ko' bâtabân ana'. Paè duding eppa'na mon bâ'na ta' kèra dâpa', ka. Bâ'na rajâ otang, ghi. Pas nangès ghi, eppa'na. Wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pas nangès kèya eppa'na, betul kata ibumu, Na'. Ko' jhâ' ta' dâpa' ka Mekka, Na', pas nangès kèya. Ko' palèng jhâu ghân Suramadu ri'-bâri'na. Èsemprot Covid ko' buru polè, kèna ka Prado. Pabânnya' maca jhâ' anyanyi, Bu. Nada-nada yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak. Paè tegghu' ana'. Apa? Harèdhâng, harèdhâng, harèdhâng. Wah, lonca' ya. Eppa'na, panas, panas, panas. Bo, panas ongghu Madhurâ, Pak. Panas. Mara mon sè anyanyi ro sè pa'-teppa' dâ' iyâ bânnè anyanyi ngajhi. Bâ, tegghu' bân embu'en, entar ka teng-bettengnga. Pas nyanyi embu'en. Walau malam gelap, Allah, makè anyanyi bahasa Indonesia, tapi nada dan lagu-lagu yang mendidik. Ngaghâli ghi? Tegghu ana' mengenalkan keluarga Rasulullah. Ghânèka bhâghus. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Dâ' iyâ. Kor apal, ghi, kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Pas rang-ngarang dhibi', Sutrisno. È dimma? Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molaè sabbhân. Dhâddhi, misalla ta' apal, iyâ jhâ' nyanyi lagu-lagu sejarah, lagu Rhoma Irama bhâi, lagu keramat yang mengantarkan anak paham terhadap perjuangan orang tua. Tegghu ana', "Hai manusia." Pas èpa' rowa, "Hai manusia." Abâs Qur'anan, Cong. Bân manossa bân, Cong. Sot kos, bân bânnè reng-ghârângan, bân. Bân bânnè mosèng, bân bânnè cacèng, bân bânnè kocèng. Tegghu ana', "Hormati ibumu yang melahirkan." Pamapan. Sekkennèn ana' emban. "Dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya." Pahoso' kor. Iyâ, mon terro ghâmpang rejekkè, ghibâ ka Pamekasan, entar ka lampu mèra, lampu mèra, perempatan, tegghu ana' jiyâ. "Dialah manusia satu-satunya." Eppa'na negghu' toples bân po-sapo. "Yang menyayangimu tanpa ada batasnya." Ah, lonca' eppa'na. Tin, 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 tin. Entar kaca-kacana motor. Insyaallah, dhâri ghu-lagghu sampè' sore, possa' toples bân krènèngan jiyâ. Anapa ghulâ bân sampèyan ma' èsoro ngajhi mabânnya' maca shalawat, polana ghulâ bân sampèyan ghi' matèya, Pa', Bu', ghi? Tidak ada yang kebal dalam persoalan kehidupan. Matè ta' terkait bân virus. Sebelum bâdâ virus corona, demi Allah, rèng Madhurâ jhâ' la bânnya' matè. Bhender, bhender. Kobhurân ro bânnè ollana virus malolo. Parcajâ ta' parcajâ sampèyan pagghun matè. Pola bâdâ sè ta' parcajâ ka matè? Torot, pon, torot. Matè dhibi' dhâggi'. Mangkana, Bu, mompong empèyan, mompong empèyan ghi' odi', perbanyak berbuat baik ka lakè. Pong ghi' odi', paraddhin empèyan di hadapan laki-laki. Mon bâdâ lakèna, pamèra bibirra, yu. Sampè' sè lakè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir ngoca' buah naga, kala para' èkombi'â bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâmma, Lè', è dâpor, Ka'. Èentarè bân sè lakè'. "Ya Allah, mè' enga' Bu Tomang bibirra, Lè'." Sapa sè ngejjhu Bu Tomang? Mangkana bu-ibu mesti dipellu'. Empèyan pasti dipellu'. Empèyan pasti dicium oleh suami. Makanya, jangan kecewakan. Parfumin bâdân. Malè sè lakè' ta' kecewa. Pan-apan sè kèra-kèra èciom lakèna bân empèyan, kasih parfum. Bâdâ rèng lakè' sè karakterra senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân malem èciom lè'èrra sè binè'. Tèghâr ngep-nongngep ka gu-bângku sè binè'. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Bâdâ sè ta' endâ' ka lè'èr rèng lakè'. Nyorsor ka kalèncapna malolo bâna. Bâgi nga' weng-ghuweng, ro. Iyâ, kalèncapna semprot ka parfum. Bagi mereka yang tidak paham karakter, iyâ semprot kabbhina, yu. Pan-apan sè kèra-kèra èciom, kasih parfum. Lè'èr semprot, kalèncapan semprot. Mè' kennèng pentang bân sè lakè'. Pas èciom. Iyâ, cèlo', cèlo'. Mangkana kasih parfum. Monteng, semprot ka parfum. Karna rèng lakè' kadhung ngamok, ta' jelas, Pa'. È dimma sè dâi bân sè monteng. Èsot-kosot, èciom montengnga, "Ya Allah, ma' jân lempo bân, Lè'." Can sè binè', "Nongngep bân sala jiyâ la, Ka'." Mangkana sè kèra-kèra ciom semprot, tabu' semprot, mè' kennèng ciom. Bâbân tabu' semprot. Sabâb mon kennèng ciom, sial dhiyâ. Rèng lakè' rè mon kadhung nyasar, wah, loppa, Pa'. Sara'an bân anu ro mon sor-nyosor. Bân blettang rowa padâ ngadâ'. La mangkana parfumin kabbhi. Mon èparfumin kabbhi, anteng la. Makè sè binè' ta' ngèdhâ, sè lakè' pas dâteng, pon èparfumin. Sèko', ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpènthang kalèncapna èciom, strawberry. Suami mana yang nggak suka? Nongngep ka Monteng, bu nangka. Alèkser ka Tabu', bu durin. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, bâdâ bâ' bâdâ. Èkaloppaè ta' èparfumin. Mangkana, yu, mon rèk-kerrèk paling tidak pakai hand body lotion. Mon rèk-kerrèk paling tidak pakai apa? Iya, pakai Citra. Minyak zaitun. Dâ' iyâ, ra. Minyak gas sè totta' neng por-dâpor. Orèng la sè paè kompor ghi' totta'. Iyâ noro' bân bu-sombuna kalowar. Sè lè-kerrèk bugik bân bhâkanga, ègellu' bân sè lakè' takerjhât. "Ya Allah, maènga' sè tompa'èn pom bensin polè satèya." Parhatèn, yu, ghi. Pak, belanjain, Pak, sè binè'. Adakan dana untuk kecantikan, namanya glowing. Bhâghus la kemma' nyaèna bân 3 bulân mestè. Kasih dana kecantikan berapa? 1.800.000. Ke dokter spesialis wajah. Adâ' nè-rennèna, Wahyu. È-massage, spa, èlulur ma' nyaèna. Bân sabulân sakalèyan, 350.000. Wuh, ghâghâ' mon èlulur malolo. Sè la èlabungè, lonyo dâ' nè-rennèna sakalè. Wuh, mon ta' èlulur sakalè, ya Allah. Rombu-rombu. Mangkana nè'-binè' kasih dana, "Ya', Lè', 2 juta, Lè', sabulân kaangghuy parhatèn, Lè'." Tapè jhâ' ta'-santa', ya, mon sè binè'. Mon sè lakè' penghasilan neng 2 juta, ya jhâ' mènta 3 juta kaangghuy dana kecantikan. Acerrèng sè lakè', "Lè', nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'." Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na glowing, Lè', sè lakè' bângka palè dâ' sakalè. Bâ iyâ jhâ' dâ' iyâ, Ka'. Engko' binèna bâ'en, engko' mon raddhin kan bâ'en kèya sè nyèyom, bâ'en kèya sè aghelluk. Iyâ, mon bâ'en ta' aberri' dana kecantikan, ta' arapa, Ka'. Tapè tarèma kèya tang pantun, Ka'. Dâ' remma, Lè'. Satampang karèna bâri', Ka'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apang bân ta' kèra èberri', Ka'. Mon rèng lakè' kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap stroke jiyâ la. Arapa? Kadhung kakowadhân toron ka bâbâ. Mon ta' nyosol polè, sondhep, Pa', sè bidhâ-bidhâ, Pa'. Moghâ-moghâ sè hadir kabbhi rèya dhâri parèng lanjhâng omor, ghi. Sè nomer duwâ', ghulâ bân pènter ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Torè maca la ilaha illallah, kirimkan ka sesepuh ghulâ bân pèyan kabbhi, ghuru-ghuru ghulâ bân pèyan kabbhi. Moghâ-moghâ sekkana iman, ghi. Ghulâ bân pèyan dhâr ollè maghfirah dhâri Allah. Terutama bângaseppo sè andi' bhâbhâdhân tana ka'anto, moghâ-moghâ amal bhâghus sè èkatarèma bân Allah. Dhusana moghâ-moghâ èsapora.